tour est âpre et noire, et du haut jusqu'en bas, elle est un instrument de supplice, un étage fait agoniser moins ou souffrir davantage. Changer de cabanon, c'est changer de tourment. Le captif dans la cave expire lentement. Sous le toit dans un trou qu'on nomme la calotte, il étouffe en juillet, en décembre il grelotte. Sous plus ou moins d'horreur, l'homme se sent plier à mesure qu'il monte ou descend l'escalier. Nulle part le repos, l'air frais, la clarté pure. Chaque chambre a la forme utile à la torture. Ici l'on gèle, ici l'on brûle, ici l'on meurt. Dans ce lieu morne, la minute est bourreau, l'heure est épouvantail. Une horloge apparaît au-dessus du portail. Autour du cadran triste, une chaîne est sculptée. Cercle affreux, chaîne énorme, allié Prométhée. Elle entoure le temps et monstrueuse à voir, saisie par ses deux bouts. Au bas du fronton noir, une statue étrange et morne, prisonnière qui grince et fait effort pour sortir de la pierre. La statue a deux fronts, l'un jeune et l'autre vieux. Sur le cadran rouillé par l'hiver pluvieux, l'aiguille résumant dans une heure une vie. Par la chaîne toujours à tous ses pas suivis. Part du jeune homme et vient aboutir au vieillard. Lugubre, elle paraît marcher sous un brouillard. On croit voir l'affreux doigt de la Bastille sombre, montrant ce qu'elle fait du prisonnier dans l'ombre et disant: c'est ici que les pas sont tremblants et que les cheveux noirs deviennent cheveux blancs. Effroyable prison qui n'a point de mémoire. La geôle au dehors noir est aveugle au dedans. Elle prend sans les voir des hommes dans ses dents, et sans s'informer d'eux, les mâche et les dévore. En entrant dans ces murs terribles où pour eux les heures maintenant, hélas, seront silentes. Les captifs sont inscrits sur des feuilles volantes. Pas de livre d'écrou. Tout est fait de façon que rien ne laisse trace en cette âpre prison, et que le nom s'y perd en même temps que l'homme. Quel est ce prisonnier et comment on le nomme? Après 10 ou 20 ans, personne ne le sait. Pas même lui la dalle ignore ce que c'est. Le carcan le saisit au cou sans le connaître, et le ver qui déjà goûte à sa chair peut-être ne peut dire son nom. Au rat qui glisse et fuit. Hier, aujourd'hui, demain ne font qu'un plus un bruit. L'homme qui maintenant va mourir goutte à goutte, une fois qu'il a mis le pied sous cette voûte, sent au-dessus de lui son propre effacement. Sa vie est à jamais mêlée à ce ciment. Le fil qui nous rattache au monde dont nous sommes et lie à travers l'ombre un homme aux autres hommes se brise ici sans air, sans jour, sans point d'appui. L'homme, le sang flotté rompu derrière lui. Un vivant n'est plus là qu'un rêve dans un gouffre. Entré là, c'est entrer dans de l'oubli. L'on souffre, on rampe, on saigne, on râle, on crie, on ne sait pas. Le captif va, vient trembler. Il fait de vagues pas, sent à son pied sa chaîne et s'arrête. Farouche, boite à sa cruche, mort à son pain noir. Se couche, se lève, se rendort, tressaille et réveillé. Dit, où suis-je, que suis-je? Un mur mouillé. Il ne sait plus qu'il souffre, il ne sent plus qu'il pleure. Il semble à se damner qu'il s'enfonce à chaque heure plus bas dans la prison, et que dans lui vivant, la prison chaque jour pénètre plus avant. La Bastille le tient à gare, il s'incorpore à cet épouvantable et de Madré port morne. Il constate tout froid toujours croissant du fer.